أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wananya watukufu ikao si pvwadzima harimwa zimbawa za matangazo zinu. Si pvwadzima harimwa zimbawa za matangazo zinu, leo rirenge shabaha ili hudja rihundre namna djumwa masuala ya siasa ikao ndo yatokeyao harimwa ye masiwa, sha kabla ya undjia harimwa ye mada yahatru ya usiku wa leo inu, ndo urenga shabaha shinu, nipvehe omhono wa tanga usoni mwa daula, nipvehe omhono wa tanga usoni mwa zifamiyi zahe mhuu wahe daula, nipvehe omhono wa tanga usoni mwa mudiru jimla wahe le daho la Onicor, le daho la hydrocarbures. Nipvehe omhono wa tanga usoni mwa wananya wandzani wangu, alaikum salam, wananya wandzani wangu waho mdji wa Mtsudje. Nipvehe omhono wa tanga harimwa mdji wa Mtsudje, ho mfarikiano ne dunia wa koko hatru ikao, alaikum salam, ikao weye nde mwanamshe wa, yaka mwanamshe wa rais wahe daula. Tsi ndapvo haka haka mwanamshe wahe bahi, sha kaya daraja ya uka haka mdzadze wahe, hauka wawadjuwao ngwamba ukana weye nde yakana ze dhwamana za huwanashe wahe, yapvo mengoni mwao ni mhuu wahe daula, randzi wakati mdzadze hawo ya wapvadingo. Apvo nge kabla ya undjia harimwa e mahadisi yahatru, kedjadjo djisa eka tsidja pvanu leo, mwana utsibaliya feuta zinu, kedjadjo djisa eka tsidja pvanu leo, ndjapveha omhono wa tanga he le dzina laho wananya riwaniyao e siasa jimla yahe mhuu wahe daula, rilio karibu mwe siasa yahe mhuu wahe daula, ridjihundrao harimwa entsi ya Farantsa, ngaripvehao omhono wa tanga usoni mwa e mhuu wahe daula, ne famiyi yahe, no wakazi wa mdji wa Mtsudje, ho ujimlifu wahao, na ne mudiru jimla wahe le shirika la hydrocarbures, mwana mze wahatru, mwananyasi, mwandzani wahatru, Hamadi Idarus, ikao hapvotelewa ni mdzadze wahe usiku wa leo inu. Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya, iko pvahanu yaliyo, nge harimwa ze rehma za Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu ambe makazi mema, yarihentsize makazi mema, ihale hale ridjo humredjei. Mnyezi Mungu yadjaaliye, ya uka haparwa ni kheri, insha Allah. Na upva swibra ze famiyi za almarhumu, na upva swibra e mwanahe, hau wanahe, mengoni mwao Hamadi Idarusi, na upva swibra e mhuu wahe daula, no wananya ikao wapvotelewa ni mwanamshe hawo, yaka sawa na mdzadze hawo, harimwa e maesha yahatru. Usiku wa leo inu ridja pvanu ili hudja ribuhuwe mbapvi ya actualité. Hauka tsi katsi mwambiani, hauka ngamdjo redjei, hauka ngamdjo shinda mpartage video, hauka tsi djwandza wandru waidunge hakuu, Madame Jeannette, Husseini, Mkondzi, Abdou Mkondzi, Sana Ahmad Ali, partagez la vidéo. Usiku wa leo inu rihundre bahati, riparisa ye déclaration ikao ndo waziri mzamani Abdou Soef yaifanya, déclaration tsa inu, yaifanya par rapport yaho monano wahe opposition, ikao waufanya randzi lo usiku wa juzi, udja djana waswili leo, wakahudja watowe communiqué. Sha ha bahati mbi, l'opposition a encore raté la porte de se ressusciter. L'opposition a encore raté une bonne manière ya uka wadji réaffirmer encore en qualité d'opposition. Rimfanyani mna démonstration mtiti par rapport yaho mtsanganano hao. Sha rika ulinda ye déclaration finale, ngesa ila ridje ribuhuwe ndro, rindjiye homoni, rimoneseni qu'est-ce qui s'est passé harimwa ye rencontre yahao, izo windjini wahao, des leaders politiques de l'opposition, ikao nusu wakaya harimwa monano hata udje uhise, nusu wende usiku iyo wiyo, warudwa wende zao, kwadjaredjei tsena. Nizambishiha, nizafanyishiha, ani, rimpositioneni, rimhentsini harumwa logique, ili myelewe, alaikum salam, Swalihi Ali. Ili myelewe ya uka pvanu on a une opposition amateur, ngasina opposition ikao ngo hama wandru walio harimwa république ya upvwandeo, ngasina opposition ikao i incarnewa, certes ni wandru wa siasa, sha watsoshinda udjiretrouver politiquement harimwa yontsi na harimwa échelle internationale. Siku wa leo inu tsisoma e déclaration inu, e déclaration inu, ikao ha masikitifu, pvo harimwa e déclaration, yandzihwa les signataires, sha ho mwisoni, personne n'a signé la déclaration, na ntsu amini ya uka ngapvo mndru udjo isigné. Pourquoi? Ye opposition waonana juzi udja djana hundra leo. Si karantsi umwambiani ya ukana siasa, e namna rambilwa, ne namna rasomesiwa, ho e namna rikohangelelwa hitswani, siasa yeke handza wa amateurisme. Siasa yo handza ukena idéologie, ukena faliki, ukena idée, ikao ngizo, ukane na vision, opvahanu ikao ndo mwandzao mwaswilishe. Alaikum salam. Mais quand rawaswili pvahanu, ngasina opposition, kawe izo ndrongoo izo pia, kwatsinizo. Sha ngwao ma borné harimwa masuala ikao, rawo wakana yezi djana, rawo wakana yezi juzi, hata wadjohundra yezi maudu. Na wanu walona yezi leo, yao masuala ikao, walio leo, ikao ubidi ke, wadje waparisa ke masuala yanu yadjibulwa no wakaya, pvao wo wafanye suivi. Mais quand on tombe aujourd'hui sur une opposition, walona fikira ya ukana nge obligé dje ritsanganye, nge obligé ripare ma leader, nge obligé ripare ze parti politique, nge obligé rifanye djao, rifanye djao, rifanye djao. Halafu kamdru ndo handze yangalie homoni, nguono ka wafanya mabundjilio ya ntsu mbili, haina mndru yadunge mabundjilio yao, nguyelewa ya ukana, zila ntsangafu, yala mafitsi, ila namna ya ukana haina mdzima ndao, ngwandzo yadjitabilie, ani une survie politique. Tsi hale pvanu tsi hadisi na mdzima mengoni mwa ma opposants, ikao wakaya harimwa le bundjilio usiku wa djana. Un des grands leaders politiques wahe ntsi, ikao haka harimwa le bundjilio usiku wa djana. Ba ize ndrongoo yanambia, j'ai compris ya uka j'avais pas tort. Tsi confirme ya ukana ze ndrongoo nahamba juzi, nahamba djana, nizambao leo, j'ai pas tort ze ndrongoo nambao. Hauka hanambia ukana, wakati rilio harimwa le bundjilio nandiso ishiya, ze fikira zambwao yapvo, ze idées za avancé wao, tsielewa kana zila nda zila ntsangafu zahatru, rirudi pvapvo tsena ngarandzao riziheze pvo dju, pour quel but, pour quel objectif, pour quelle raison, j'ignore, sha j'ai l'impression ya uka, il y a une personne ou deux personnes, watsongo handza wa ramener tous les partis politiques, tous les leaders politiques, tous les opposants du pays en bourrique, ngatsongo handza wa ramener harumwa izo wowo, walo nizo hitswani hawo wazandzao, mais la logique de faire la politique, la logique de défendre des idéologies de l'opposition, kapvatsi hata mndru yenga mdzima, harimwa wandru wakahendesa le bundjilio djana, harimwa wandru wakaufanya, alaikum salam, harimwa wandru wakaufanya omkontsi djana, kapvatsi hata mndru yaka harimwa logique, harimwa wakati rilio unu pvanu, ani, wo nde opposant, wo nde unambiyo, kapvatsi mndru yaka harimwa logique, harimwa ye namna ya uka wandru washinde wadjiconstruise. Haredjei harimwa zila nahamba djana ya ukana, c'est pas du jour au lendemain, tsi nde ridjoka hudja riconstituer opposition pour faire face à SRC, pour faire face au président de la République. C'est pas du jour au lendemain. Yo handza des travaux préalables, yo handza mahadisi, yo handza un plan, yo handza tartibu, yo handza namna ya uka hata wandru wakena fikira ndzima randzi, engesa ila wandru waparane harumwa mbundjilio, lidjoka ouvert, lidjoka large, wakati wandru waelehe ze fikira wandru wahamba, enge wakati ila wandru wafanye une déclaration commune, djumwa izo ikao ndo wahamba, djumwa izo ikao ndo wandru wabidi wazigabili. C'est l'opposant qui me dit. Mais quand on se rend compte ya ukana watsolala pvo masihu, Abdou Soefo na Mohamed Daoudou Kiki na Mwinyi Baraka watsolala masihu na Docteur Salim wadjuha. Hapvanu il faut ripare wandru wa siasa ma opposants pia ridje rionane. Mais wandru ngamwonanao, ngamwambao ndrongo hindri. Ngamwonanao, ngamtwaliyao hindri. Ngamwonanao, ngamwambao ani, qu'est-ce que vous proposez aux Comoriens ? C'est ce qui s'est passé harumwa mwonano wa juzi, djana uhundra leo. Kapvatsi hata ndrongo zalawana, certains leaders de l'opposition waparwa, wadja harumwa mwonano, wadja wahundru ka nda zila ntsangafu, nda lila djimbo wadisoliheza rangu 2019, nda zila wizo, sha kapvatsi hata ndrongo zatwalilwa. Tsizamba, tsiwambia ka wallah, eke namna, yaani, eke ize ntsangafu ndizo. Eka ze ntsangafu ndizo, encore une fois, ngaridjo urenge majorité parlementaire, harimwa mabavu ngaridjo uvira, watsina hata tabu, ze gwa ngazidjo ka zindji safari leo ina uka hena bavu ngawatsujo ka gwa ndzima, rirudi wapvo tsena rirenge majorité parlementaire. Parce que j'ai l'impression ya ukana pvanu, wala radohamba des grands dinosaures politiques de l'opposition, des grands wandru waka mawaziri, wandru waka, ani, wasuli harimwa daraja, ils sont dominés par l'idée de vouloir à tout prix voir le président Azali quitter le pouvoir. Ils sont dominés par l'idée de voir, par la haine, parce que je considère que c'est une haine, de voir Nour El Fath harumwa dhwamana za daula. Ils sont dominés par un esprit, ani, fikira zitso za siasa, ziwasababisha, wala radohamba ndawo harumwa siasa, apvasa inu rindji ya dutu karitsuwa amini. Ngari préféré urido wambia ukana ashe, wandru tsi nanyi. Hata wowo, haina mndru ikao handisa siasa, nge opposant, hakampe harumwa logique yahe, ya rangu 2019 hata waswili apvasa inu. Par exemple, haelewa ka ele bundjilio lahe opposition lafanyiwa juzi, pardon, lafanyiwa juzi na djana, leo wafanya déclaration ila, haelewa ya ukana zila ntsangafu. Comment udjoka udja amba ngarifanya bundjilio ngaripara ze parti politique et que le parti Juwa, qui fait partie des grands partis politiques zahe ntsi, kwadjaka ma représenter officiellement, parce que Docteur Salim, il peut pas représenter le parti Juwa, il n'est ni secrétaire général, ni président d'honneur, il n'a aucun poste, haka candidat, c'est tout. Yawe kisiasa, ki logique, administrativement, katsina hata mandat ya ureprésenter parti Juwa. Ehe, epvo yatsona mandat. Est-ce que vous avez vu le bureau politique, le bureau exécutif yahe parti Juwa, harimwa mwonano wa djana kamdjawaona? Parce que wo pvao waelewa ya ukana zila ntsangafu yala mafitsi. Un, deux, ze parti politique zangwa zika pvala pia, juridiquement, zila tsi parti ikao ngazi existeo, zila tsi parti ikao ngazi reconnaissewao harimwa entsi. E parti ya Said Larifou, bon, l'ancien parti de Said Larifou, juridiquement, ila ketsu reconnaissewao harimwa entsi, parce que kaitsi harimwa ze parti zi reconnaissewao. Mwinyi Baraka, e parti yahe, kaitsi reconnu harimwa entsi. Yapvo mbese yo, zo parti mbili, c'est le parti Orange et le parti Juwa. Et pourtant, le parti Juwa n'était pas représenté. Le parti Juwa, administrativement, e bureau exécutif, ikao ibidi représenter un secrétaire général. À défaut, le président d'honneur. Il y a personne qui était là. Kapvatsi mndru yanikwa mandat ya représenter parti Juwa. C'est ce qui a fait que, usiku watowa déclaration à la hâte, yatsu signewa hata ni mndru enga mdzima. Abdou Soefo, ula katsina parti, ba ishe ngena parti fantôme, e parti yahe ketsu reconnaissewa juridiquement, harumwa entsi, yapvo haina mndru hatsuka hwenda he surwa ya. Abdou Soefo haka hwenda parce qu'il était un ancien ministre, Mwinyi Baraka haka hwenda parce qu'il était un ancien gouverneur, Mohamed Daoudou haka hwenda parce qu'il était un ancien ministre, pvahe Docteur Salim, il était un ancien candidat au présidentiel. Sha kapvatsi hata mndru yaka wakili janibu ya siasa harimwa mkontsi ula. Iyo nde yasababisha mimi na nusu ya wandru wakaya harimwa mwonano wahe opposition djana, riconfirmeo ya ukana alama ila kafu yaka upviwa. Wallahi billahi, kaze ndrongo zila zidjo henda pvahanu. Kapvatsi namna ze ndrongoo zila zidjo avancer. Wallahi l'adhwim, zidjo henda pvahanu. Nariziye yapvo. Narende harumwa e sujet, rindjiye harumwa e déclaration. Harumwa e shizungu shandzihwa pvanu. Ikao dommage, ntsuamini ke shizungu shinu wasubuti washerehe communauté internationale. Haka mdru kutsona shizungu sha CP1, harumwa ma opposants dignes, wadjihisiyo ka ngwao kiasi urenga dhwamana harumwa entsi. Sha naritsokubali yaka wandzi. Harumwa e mafelewaka, kamtso wa mtso considérer kanu mafelewaka. Yandzihwa harumwa e feuille yinu, harumwa e déclaration yinu, ikao yinu Abdou Soefo, haeshe, kapvatsi mdru katsona ta signature ya mdru tsoka wontsi pvanu, apparemment harumwa ze signature ngazidjoka ufanywa e lundi, ndjaparo ona e déclaration ya trende ya ze signature, administrativement, apvo iyo juridiquement, apvo ngiyo nulle et non avenue. Déclaration commune, yo ufanyiwa, isomwa ne ze partis pia, waivalide, waisinye, wa apposer ze signature zahawo, nge yeleshewa e maraiya. Nge yeleshewa ye mdru yabidi yaonesiwayo, hawu ye mdru yabidi yanikiwayo. Sha eka e déclaration yitrende ya ze signature, ani, Wakomori wayanikiwa e déclaration, wasomo, wayiwono randzi. Nge ze signature hari ngazidjoka udodja après, encore une fois, ngayi confirmer wo ila amateurisme yaho wandru wa siasa wahatru, wamba ka waritrendeya, wandru wa siasa wahatru, wandza uharike maudu wakena dhwamana, niwambiya ukana, l'administration, ça ne s'improvise pas. L'administration, ça s'apprend. Peu importe parti mliyo, si vous êtes au pouvoir, ou à l'opposition, mais l'administration, ça s'apprend. Une déclaration commune. Tsi bahi harumwa e déclaration, vous avez cité des signataires. Administrativement, ces signataires devraient apparaître ho mwisizoni mwe date fait à Moroni, telle date, telle date, telle date, telle date. Izo Abdou Soefo quand même ngozidjuwo. Iyo ndiyo ya handani. Ya kadwa pvili, une déclaration commune yafanyiwa, idestinewao population. Idestinewao population. Hau idestinewao institution, hau organisme, peu importe. Mais la déclaration doit porter les signatures, les signataires avant d'être publiée, avant d'être lue, avant d'être présentée aux concernés. Kamna udjuwa, mze wahangu Abdou Soefo ne le tengo laho, mtowe déclaration, leo yahowa, mdru amba kabla ze signature ngazidjoka ufanyishe djumwa na moni. Faites à Moroni, ze signature pvanu zabidi zikaye, ebidi zikaye hontsini hunu. Mwe date. Date kaziwa ma y a aucune signature. Iyo kayikiri. Izo kazifanyishiha. Pvanu ngamwangaliwao, ngarangaliwao ni wastaarabu, wadjuwao ze ndrongoo eda mna zikofanyishiha. Kamna udjuwa mdje mdo improviser ndrongoo hama ndazi. Narindjiye harimwa wo mnofu wahe déclaration. Harimwa izo nusu yahawo, ikundi shahawo, parce que ngamdjuwo, ngamina ze certitude, ne ze confirmation, ya uka beaucoup de leaders waka pvala wo usiku handani wahe le bundjiliyo, kwadja valider déclaration yinu. Kwadja redjeyi harimwa mabundjiliyo. Ça veut dire kwana udjuwa wambarkewa harimwa ze ntsavuho za Mwinyi Baraka na Abdou Soefo. Et ça, j'ai toutes les confirmations. Yapvo e déclaration yinu, yinu mze watru Abdou Soefo hatsoka ntso ndani hayandziya, hadja pvala hayisomo. Kapvatsi mndru yayisinye. Nusu yahawo wakahuishiya harumwa ze Facebook. Mais quand mndru hasome déclaration hata hadja harumwa ze décision. Wambo mwalela wahao, kata, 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 kata. Voilà pourquoi les signataires de la présente déclaration à valeur de pacte, encore une fois, ils le donnent valeur d'un pacte sans signature. Un pacte, il faut qu'il y ait, mraba hindri. Eka husa uvumbua pacte, Yapvo ngandzo pvwake signature buhari. Ye mdru djo ka udja nambiye contraire, na nambiye likoli yasoma. Eka isa huvumbwa pacte harumwa déclaration, yapvo ngiandza pvwake signature buhari, mze wangu Abdou Soefo, kamna udjuwa. Hotsudja mtsorenda wa Komori, mwarende mabwembwe. Mwarende magalile, mwarende wandru watsona ndrongo. Pvo mwarate ye occasion ya ukana leo, ani mganye ye confiance yaho wa Komori, au moins na mtsoka logique harimwa ze ntsavu mfanyao. Ze ndrabo mfanyao, mwambao, ze organisation ye mipango, au moins na itsofanana kweli. Sha kamna udjuwa déclaration. Voilà pourquoi les signataires qui n'existent nulle part, aucun signataire harumwa déclaration commune inu. Les signataires de la présente déclaration à valeur de pacte, pacte eka idji ukana valeur, eka ketsina signature buhari, y a personne qui a signé, hata yeye yaka usome déclaration signature yake qui existe, sha narendelee. Décide. Aya, e pacte nge décidé. Mwamba ndrongo zindji, se rassembler pour une organisation. Apvo sa ni watrungwa indrwa djina, OUC, Organisation Unie des Comores, Opposition Unie des Comores. Narikubali, OUC, aya. En vue de mutualiser, ta, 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 wamba wanywa, tsisomo ze grands points, je pense qu'il y en a combien ? Il y en a combien ? Quatre, quatre, huit, nafikiri il y a huit points. Mais c'est le quatrième point qui m'intéresse, moi. Qu'est-ce qui a dit le quatre points ? Décide de recouvrer et consolider l'unité nationale et l'autonomie des îles conformément à l'esprit, à la lettre des accords de la réconciliation nationale adoptés à Fomboni le 17 février 2001, grâce aux efforts notamment louables et inlassables déployés par, écoutez bien, hein, les accords de Fomboni, déployés par la communauté internationale dans son ensemble, particulièrement l'Union africaine et l'Organisation internationale de la francophonie, co-signataires de cet accord. Point. Abdou Soefo haka uvumbua. Oye Abdou Soefo, ula ndo para mdjomba ulozo harumwa ezi ya Azali. Haka uvumbua, les accords de Fomboni zafanyishiha grâce aux efforts de la communauté internationale, plus particulièrement à l'Union africaine, à la francophonie, qui étaient co-signataires de cet accord. Point. Abdou Soefo ola ka mdjomba ulozo wa Azali. Il a même trahi sa conscience. Il a même trahi, ani, sa conscience, je dirais bien. Il s'est trahi lui-même. Abdou Soefo hukada we na Azali. Mwende Addis Abeba, mwende Antananarivo, kamdja hundra solution. Le président Azali qui a proposé Fomboni, c'est à Fomboni qu'il y a eu les accords, ces accords. C'est le président Azali et son équipe dont tu faisais partie, Abdou Soefo. Tu faisais partie harumwa équipe ya Raïs Azali pour les accords de Fomboni. Leo, dans cette déclaration, Monsieur Abdou Soefo, vous évoquez les efforts fournis en cette période pour trouver un accord, pour trouver une stabilité dans le pays. À Fomboni, vous avez oublié que le numéro 1 qui a fourni tous ces efforts, c'était le président Azali, dont tu étais le mdjomba ulozo. Vous étiez le mdjomba ulozo, Abdou Soefo. Vous trahissez même votre conscience. Vous n'avez même pas l'audace d'évoquer qu'on était là dans ces accords. La communauté internationale, les, je sais pas, francophonie, je sais pas tout, tous ces machins. Kwadjadjo fanya effort si le président Azali ne voulait pas. Kwadjadjo fanya effort si le président Azali et son équipe n'étaient pas à fond, ne s'étaient pas donnés à fond pour qu'il y ait un accord à Fomboni. Abdou Soefo, vous trahissez votre conscience. Vous n'osez même pas évoquer. Apvasa nutsi vumbua Azali. Na mtsodji vumbua yaka grâce aux efforts de gouvernement à l'époque. Bon, utsohandza vumbua le dzina la Azali. Mais même Votre conscience vous trahissez. Vous vous trahissez vous-même, votre conscience. Est-ce que vous vous rendez compte de la mauvaise foi de ces gens ? La communauté internationale, il était là. La communauté internationale, il était là. La francophonie, ils étaient là. Tous ces organismes, ils étaient là. Mais si le président Azali et son équipe, ils voulaient pas, s'ils voulaient pas, wadjofanya ndrongo hindri, kwadjashinda wafanye hata ndrongo. Tsika ufikiri ya uka Abdou Soefo ngudjoka naye audace yatsodjivumbua, parce qu'il faisait partie. Yatsohamba ka pvanu hata nami tsika yapvo. Wotsandza uvumbue Azali, vumbue équipe yaka. Laisse tomber. Ngari évoluer. Haya. Grâce aux efforts de la francophonie, co-signataire de cet accord. Haya, na rien. Pour sauver le pays de cette dérive dictatoriale et de la monarchisation en cours, les signataires, les signataires qui n'existent nulle part, sha narendelee. Les signataires appellent à la mise en place immédiatement en gras, ani apvo immédiatement yo wayandzi ha majuscule en gras, immédiatement d'une transition inclusive dans le but de Monsieur Abdou Soefo, ancien ministre des Affaires étrangères, avec toute l'équipe que vous étiez là, harumwa ye, à l'hôtel Mwafaka, mwakafanya déclaration commune, mwakafanya mabundjilio, juzi, juzi, djana. Tsiparo zamba, vous évoquez tout le temps, tout le temps, pvanu nge abido ze voti ziziye, wandru wenda mwa transition, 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 transition. Tsikandza nike clair et net. Wandru wahulipvwa ndo ni Mungu. Na mkeradhi, ba transition ike idokaya harimwa ntsi ikao iraisi yakaya havotewa, eya hadja havotewa, eka ngamwandzo mrohe hula mdja hunu, kapvana udjo uka transition. Transition yokaya harumwa ntsi ikao irengwa ha ndzia zitso za démocratique, ngamwandzao mrohe harimwa ndzia ila mwende harimwa ntsi, harimwa ndzia ya haki, ya kisharia, ya kidemokrasi, ya voti. Opvo hari yapvo ndo pvako udjuwa uka transition, sha ika pvwakanyi tsaguzi, ye raisi yakaya havotewa, na mwandze, mtsandze, sha havotewa, wakomoro wadjiprésenter dans les urnes, wende wavoti. Leo kamtsuhandza, ngamwandzao ezindrwa djina idje havoti tsena, opvo hari yapvo kapvwadji, kamna udjo évoquer transition. Opvo hari yapvo kamna udjo évoquer transition. Na mtsahe expression indrwa djina, terme indrwa djina, mdje mwirumiye. Be yapvo tsi ndo pvahanu transition iko urumilwa. Raisi Azali havotwa 2016. Hadja havotwa 2019. Havotwa 2024. Na mwandze, mtsandze, wafanyisha voti wakomori wadjiprésenter dans les urnes, wanikiwa bulletin, wakoshe candidat wamwandzao, watriya harumwa bulletin, ze voti ziwaziwa. Que vous le veuillez ou non. Havotewa djana, havotewa leo. Djana ila mandat indrwa djina, inu leo inu mandat indrwa djina. Pvo hari yapvo, pvo kapvadji uka transition. Na mvumbu, na mtsahe expression mndrwa djina, au terme indrwa djina, mwirumiye. Mais le kalima la transition, lo leka lirumishiha pvanu. He, mi tsila wa uzamba. Transition yo urumishiha, eka ngamwandzo mwende harumwa voti. Ngamwandzo mwende harumwa voti, harumwa ndrongoo za uchaguzi, za démocratie dans les urnes. Ne ezi iliyo, kaitsi ezi ikao ihantsiwa yapvo havoti. Yapvo ndo pvahanu wandru wako urumia transition. 2019, Raisi Azali yarenga entsi. Hudja 2001, pvo hari yapvo waka uroha hula wandzao wafanye voti, pvo hari yapvo wakaya ce qu'on appelle la transition. Parce que rikana ezi yatsuka yavotewa, ngarendao harumwa ezi yendao yavotewa. Yapvo ndo pvahanu wakoka transition. Kamna udjuwa urumia transition entre 2016, 2006, hudja 2002, ani, entre 2019, hudja 2024. Hauka havotewa hunu, havotewa hunu. Yapvo hari yapvo, eka ngamna expression mwandza mwirumiye, na mtsahe expression indrwa djina. Gouvernement élargi, peut-être ça peut passer. Gouvernement hau ya tsidji hindri, peut-être ça peut passer. Sha transition namkeradhi, baba ne dunia ngerangaliyao. E makungumanyo ya dunia ngarangaliyao. Pvanu, esha tsongeza renga wakati pvandredja ribabuha, parce que leo nganyi ma opposants, sisi karitsi ma opposants. Maudu ngaridjo rike ma opposants, pvanyinyi mkena yezi. Yapvo, ngarandzao ye image yahe opposition ikaye au niveau international. Sha hina wakati mdjao ngamtsoko hudja mwe discréditer, ngamtsoko hudja mwe minimiser, ngamtsoko hudja mwe ranganya, ani, mwe sisa ntsini. L'institution, le dzina lahe opposition, yo tsi haki, hauka ngamdjimenyao, ngamrimenyelao siri djao. Iyo nde le kalima lahusiana ne transition. Namhentsi mtsudo vumbua ndrongoo za transition, harumwa yezi ikao itsagulwa, ngarandzao rindjie harumwa yezi ikao ngedao yafanye voti. Entre voti na voti, pvo kapvadjuka transition pvo hari. Haya, narendelee na ila déclaration. Ça se mobilise notre pays. Haya, les signataires de cette déclaration. Wana hena wakati ngwatsongo uredjeza, les signataires de cette déclaration. Netsimwambiani ke déclaration yinu kayisina signataire. Wanu il y a la forme et le fond. Mfanyiso leso. Mtsufanyisa leso, mtsuamba izo ndjuwao. Izo nambilwa, au izo nasomesiwa. Kamna udjuwa mndru avumbua ma signataire, harimwa wakati ikao, mtrende ze déclaration avant ze signature. Yo urisa, eka mleo mwambie communauté internationale ya ukana les signataires, les signataires, les signataires. Mwanike déclaration, il regarde, il voit pas, il voit aucune signature. Wamuzise ni he, ma signataires ndo nado. Ah, pvala Kiki hakapvo, ha, pvala Mwinyi Baraka hakapvo, ha, pvala Maître Fahmi hakapvo, ha, pvala, alaikum salam. Ha, pvala fulani kadhi hakapvo, ha. Sha iyo he hanywa. Mwamba nga ma signataires, mais ils sont où les signataires ? Administrativement, je le dis et je le répète. Document mwandzao ikena importance. Document mwinikao importance. Yeke idjiutrende, e publication yeke idjiutrende ya ze signature. Parce que pvanu apvasa inu, ngiyo nul. Yapvo mtsofanya, hama ndo wakati ila rado fanya le, rado pomsira ntsini, eka ndo asa wafunguwa. Rado palima ila kafu. Pvanu déclaration yanyu inu, Mheshimiwa Abdou Soef, waziri mzamani wa les affaires étrangères. Yinu, ngiyo nul. Administrativement, déclaration yeke itrende ya signature. Déclaration yo upublielwa. Eka za signature ngizo déjà apposées. Wakati iyo ngiyo ne djirma yahayo. Ya mraba hindri. Ngiyo na ye djirma yahayo ya kisharia. Sha eka déclaration itrende, raha signature ze djadja, ngiyo tswa ngiyo hama gari ikao, hulikaza mlima dju, hulisindiha, hulilelesa ngelisihao, pvwatsina ka hutre mafura, udjwamba ka, ngamlindo hata liwaswili harimwa rond-point pvala randzi, ngesha rende natre mafura. Badi pvala sa lilelesa, pvala hwendao pvala, pvala kalitsina hata mana. Hakuwa mwiso pvala ngelindo la reme pvanu le litsambali, kelina udjo uziya. Ba hizo ni zadjiri, mdadjiri, mraba hindri, ye déclaration ya hanyu inu. Pvanu mtsandzi ha shizungu pvanu mwitrendeza, kayitsina mana. Hata baishe mdja mwitra signature sha kayina ukana mana. Parce que déjà c'est publié, wandru piya wasa waisoma. Ngapvo iyo, ngapvo yauka, harumwa izo rasoma pvanu, mwinika valeur ya pacte. Na encore une fois, hein, pacte. Wuka wadjiuka pacte, kaka pvatsi signature entre des partis. Wuka wadjiuka pacte, eka kapvatsi signature entre les partis. Halafu, mtsuka handza pvanu, mtsodja pvanu mdje mrifufulie, hau mfufulie wala ma journaliste wako uyelewa, il suffit juste waonese wa shizungu waelewe, sha ngambeshelwe marahaba, mwanama Ubeidillah Mshangama, hauka haelewa, kadjainika importance. Mwono hata posti yafanya, tsielewa ka Ubeidi haelewa ka anu madjayi. Kadjainika hata importance. Karudjwandza redjeyi harimwa ezambishiha djana. Parce que wanu uramba rikubali ya uka ngarifanyao siasa. Yapvo ka wanu wafanyao siasa, haina mndru ngena ikote yahe ya aminiyo, ya djafiyo iyo. Neka mndru ngena rungu fanyao siasa, ye aghlabu haina mndru udjuo siasa, udafiyo ye idéologie yahe, il part toujours à l'offensive. Il regarde toujours l'adversaire. Haina ze mouvement zahe. Yapvo ngapvo wandru wadjo, pvanu mana mtsuambe zanyu hindri, mwandza mndru ambe za opposition. Ah, ah. Eza hatru, e opposition ndo wadjo zamba. Eza opposition si nde ridjo zamba. Yapvo, eka tsi dja pvanu ngamwambo eza opposition, c'est parce que ngamwelewa ya ukana ngapvo ndrabo, zandzao zambwa e maraiya, sisi ngaripara e maraiya, riwambe kana ze ndrongoo izo zo ndrabo ya umadjaya. Omonano wafanya djana he opposition, ula tsi monano udjo henda pvahanu. Wallahi l'adhwim, ngamumlavioni. Zila tsi ndrongoo zilo na hata valeur, harimwa ze ndrongoo wazamba. E kisiasa, waheya l'image qu'il faut donner au parti, waheya l'image qu'il faut donner, qu'il faut se donner soi-même quand tu es un leader, waheya image wandru wakohuinika omkontsi wandru walo nuwo vis-à-vis yahe population. Eka leo ngarifanyao siasa, ngarandzao ye population warishiliye janibu ya siasa ya CRC. Ngasina ndrongoo randzo rifanye Bambao, hau Mbude, hau Hambu, hau peu importe. La première des choses, on joue sur l'image. La première des choses, on joue sur les personnalités wa composer we parti. Par exemple, leo ngarandzo rende Mbadjini, ngarandzo rifanye ndrongoo Bambao, hau ngarandzo rifanye déclaration he janibu ya CRC. Il y a le renouveau, il y a une nouvelle génération wa émerger wa harimwa e parti. Sha eka leo ngarandzo ridji adresser ne harimwa e population. Ngasina message randzo ripvehe, ngasina wandru randzo riwapare, ngasina ndrongoo randzo rizambe, on joue sur l'image. Wandru wangaliya, esi ra composer ye janibu ya siasa ya CRC. Randzo rifanye le bundjilio linu Bambao. Randzo rifanye déclaration au terre l'héritage. Ehe, nge wandru rabidi riwa placer devant. Mndru hindri na mndru hindri. Wadjo unika djirma, uwaridungao, waone ka, ah, ula Benissa. Ah, ula Houmed Msaidié. Oh, ula Abdourazak Ziwani. Ah, ula Jeannette Marseille. Ah, ula fulani kadha, ula fulani kadha. Déjà, l'image peut être attractive. On peut se dire, narde Rachidi, ba mese. Bala itsuka ngarione yao wandru wadjina. Ah, ah. Sha en matière de communication, on joue sur l'image d'abord. Sur la forme d'abord. Engesa ila wandru wado ndjia harimwa e fond. Ngariona nao, haya, pvo narangalie harimwa e présidium. Ila la tabu wandru wako kantsi, wadjoka wo exposé. Narangalie. Ah, wayi Houmed Msaidié. C'est un des barons du parti. Un élu plusieurs fois harimwa e région, un ancien ministre. Ça veut dire que yapvo, déjà sa ngena wandru walo tayari wakentsi wamwishiliye. Haya, bavuni, hadungwa ni Belu. Oh, wende Abu Soufiane wa Mbadjini. Oh, c'est le directeur de cabinet, oh, la CSG, da, da, da. Yapvo ngena wandru déjà wasakantsi walindao. Haya, wadungu buhari, Nour El Fath. Oh, c'est l'ambassadeur des jeunes. Ah, oui, il incarne le renouveau. Peut-être ngena ndrongo wadjoka handza ya narikantsi rimwishiliye. Ainsi de suite. Après wabaki, wakantsi wa bavuni, washangiri. Yapvo, on a joué sur l'image. Mais quand on a vu aujourd'hui, ridjuwa weke opposition, jusqu'à preuve de contraire, Owa incarneo ngariwadjuwao. Wo Mwinyi Baraka, wo Maître Fahmi Said Ibrahim, wo Mohamed Daoud Kiki, wo Abdou Soefo, wo Docteur Salim, wo da, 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 da. Ngaridjuwao ze sura ze incarneo opposition. Yapvo la forme, l'image. Yapvo la forme et l'image yahe opposition, ihisa ikantsi. Parce que on voit des têtes. On voit un Maître Fahmi Said Ibrahim, élu plusieurs fois dans sa région, ancien ministre de la Justice, des Affaires étrangères. Haya, on voit un Ibrahim Mzimba, ancien ministre des Affaires étrangères, un député dans sa région. On voit Mwinyi Baraka, ancien gouverneur. Haya, on voit tous ces têtes qui sont harumwa présidium. Déjà, on a donné l'image. Yapvo itsuka ngaruoneyao wandru wadjina kakodjo djo ukantsi pvala. Hauka mi ngamwamini uka ngasina bundjilio la CRC, Ikoni, hau hunu Farantsa, hau, par exemple, de CRC kamili ngwafanya bundjilio, ngamwamini uka wana ntaranna wahangu wanu pia, ndjadjo enda na djihada na ba mkentsi hamwe présidium. Ah non. Ndjadjo enda na mbenga mkentsi wa mdjokana, ngasina Humedi nge yapvo, ngasina Abi nge yapvo, ngasina Belu nge yapvo, ngasina Fatu nge yapvo, ngasina Junaidi, ngasina Abdurazaku, ngasina ze têtes izo pia ngizo yapvo. Parce qu'on joue sur l'image. Mais quand aujourd'hui, lors de la déclaration, on voit Abdou Soefo, ancien ministre des Affaires étrangères, ancien directeur des hydrocarbures, qui n'a jamais été élu dans sa région, qui est toujours à 0% ou à 1% ou même 0,5%. Yende usome déclaration. Et tous les gens qui l'entourent, wasaka ngaruwaoneyao, parce que wanu ngwao harumwa siasa, djo mkinisha ka wala wandru wa siasa. Sha ntsu amini ukana wandru wakantsi pvala, wa attirer beaucoup des Comoriens de l'opposition, wawaishiliye. Ntsu amini ukana e mwanamshe hatru, mdzadze hatru yakantsi karibu na Abdou Soefo, hashindi ha attirer wandru wahe opposition, hama nde kasabikia, mtru kaula ndaye, hama nde kasabikia nde akakantsi pvala. Sûrement hadjoka ha attirer parce que hasa hadjifanyilia dzina. Ntsu amini ukana yakantsi hopvandre wa mhono mmeni ha waziri mzamani Abdou Soefo, ha attirer wandru waishiya izo wakauhamba, hama nde ka Mohamed Daoud Kiki nde anda kantsi pvala. Haweka Mwinyi Baraka nde anda kantsi pvala. Haweka Docteur Salim nde anda kantsi pvala. Ntsu amini yauka hashindi ha attirer le tengwe ilo. Et pour conclure, ze ndrongoo izo pvo zatsufanyishiha, wafanye déclaration siku wa leo inu, owandru waka harumwa présidium, wakaudja wa confirmer izo rahamba, yaukana hata wala ma leader politique wahe opposition waka harumwa le bundjilio juzi na djana, kwatsu amini ye initiative yaho siku wa leo inu. Kwatsu amini initiative wowo waitrendeza. Kwatsu amini wo wambao, izo wowo wahamba. Zila zadjiri siku wa leo inu. Hauka, djana harumwa présidium, mwono Kiki, Mwinyi Baraka, Abdou Soefo, Docteur Salim, ta, ta, ta. Leo harumwa déclaration. Harumwa déclaration commune, owandru wawo, ibidi ke wa renforcer, wakentsi pvala wafanye déclaration, wanike djirima omkontsi wahawo. Hauka tsi zamba ngamziredjezo. Quand on fait la politique, et quand on fait la politique, haweka wanu wafanyao ndrongoo za siasa, hama nda zinu, e ya mwando wandru wako wanisa hata waimete de l'avant, wandru wako wanisa hata waitrendeza usoni, waikingi ya mbeli, c'est la communication. C'est donner une image, harimwa ze ndrongoo ikao ngamzambao. Kamna udjuwa leo ngarifanyao siasa. Karina udjuwa leo ngarifanyao siasa ngasina bundjilio la CRC, par exemple, Moroni. Nanike mbabufu hata, nanike na wandru hata, nanike na omdji wa Ikoni, nanike na wandru hata. She image yahangu kaitsi sawa ni ya Fatihu, kaitsi sawa ni ya Belu, kaitsi sawa ni ya Msaidie, hau Abi. Yapvo harumwa présidium, il faut quelqu'un, mndru ikao ngudjo shinda ya attirer o wandru, wawadunge, wawaishiliye, pvatsu sisi riko mabavuni. C'est ce qui s'est passé aujourd'hui. L'opposition, encore une fois, a raté la sortie de l'autoroute. Parce que hata wala randzi ma opposants walio pvwadzima, en coulisses, na wana message na mahadisi wayafanya odaona wandru, wa confirmer yo kana c'est une peine perdue. Parce que c'est pas du jour au lendemain, ndo wadjoka udjuha, ya uka pvanu, namdje rikentsi, rifanye, ri renforce ze nvuu, riwane na Azali. Mdjo mkentsi. Mais vous avez oublié, uka pvanu, wanyi ha wanyi randzi, ze fikira zahanyu zo tsi sawa. Ye idéologie politique ya Maître Fahmi Said Ibrahim, yo tsi sawa ne idéologie ya Mwinyi Baraka Said Soilihi. Ya Mwinyi Baraka yo tsi sawa ne ya Kiki. Yapvo c'est pas du jour au lendemain, ya uka, o wandru wao, ngwamdjoka ushinda mdje mkentsi pvanu pvwadzima, mwambe ndrongo ndzima, mfikiri ndrongo ndzima. Même pas 24 heures. C'est impossible. La politique ne, ani, mraba hindri. E siasa, ye kaidji improviser. Mwono juzi, mze wangu Abdou Soefo, mpara ma opposants, ma leaders wa opposition, mdja mkantsi, mwambe izo mwakandza mwambe. Mais wallahi l'azim, ntsi wahina roho garini hunu, un opposant me confirme ya ukana, pvala ho siku ila wiyo le bundjilo landisa pvala, nandiso ishiya ze interventions. J'ai compris qu'ala madjaya, zati nongo tazidjuwa suli pvahanu. Yapvo, je ne vais pas m'embarquer harumwa ndrongo ikao ngamyeleo ya ukana, ça nous ramènera nulle part. Owendji wahao ngwaelewao ya uka eka wadja wandani harumwa e jeu ila, yapvo watrahisse ze conscience zahao, wao, wao. Et là, ça se confirme, c'est confirmé. Halafu, tout le temps, ils évoquent la monarchisation du pays, oh, la dynastie Azali, oh, oh, oh. Voilà. Mais quelles sont les idées que vous proposez ? Yao nde masuala nusu ya ma opposants wauzisao, wananyao, mafananao. Mais qu'est-ce que vous proposez ? Quelles sont vos idées ? Quelles sont les directives ? Qu'est-ce que nous devrons faire ? Qu'est-ce qu'on doit faire pour construire une opposition capable d'affronter CRC, capable d'affronter Azali ? Il y a des opposants, alhamdulillah, mashallah, ngwao harumwa logique ya ki opposition. Ils se posent toutes ces questions. Oui, ils posent toutes ces questions à leurs collègues opposants. Mais personne ne répond parce que ngwao ma borné. Ye image ya Nour El Fath bahi yo nde yatsu wabaye matso. Au moment que d'autres oppositions ne voient pas que Nour El Fath, waonao ye ntsi, waonao ye namna wandru wabidi wake na ntsi, wake sirikali, wake opposition. Pour que la démocratie fonctionne équitablement. Mais d'autres opposants, iho tsi ndiho walio. Wandza warende wananyao, ya uka, nyi magondzi na mtsoridunga, oh, karitsutsaha ba Fatuhu, oh, monarchisation, dynastie, monarchisation, dynastie. Mais jusqu'où ? Parce que c'est fait, c'est fait. Seul le chef de l'État nde ulo na pouvoir ya unome we yandzao, ya towe we yandzao. Bahi. Tu es opposant, namconstruise namna ya avoir une idéologie, avoir une manière, avoir un plan, avoir une organisation. Comment vous allez affronter un parti au pouvoir qui s'est organisé avec un leader, un chef, un bureau national, un bureau politique, un bureau... Izo pia, comment vous allez affronter ce parti politique ? Izo ndo nusu ya madhwamana wa siasa wahe opposition wadjiuzisao, wauzisao wananyao, hata djahundra leo watsoshindwa wanika majawabu yasababisha omonano wahao wa juzi na djana wavoué à l'échec. Parce que je le dis bien, omonano wahao voué à l'échec. Rizamba, Juzi, djana, leo, rika udja rizi confirmer, o wakati raparisa déclaration. Chiffon inu, excusez-moi du terme, j'insulte pas, ntsu nde ya wa baba nyi wa Komori nyi djo uhu kumena, ntsu nde ya wandziha de déclaration wiyo. C'est comme un brouillon. C'est comme un brouillon. Parce que quand on a une déclaration, mwamba ka inu déclaration ya opposition ya kamili harumwa ntsi. Vous avez évoqué des signataires. Vous avez évoqué à l'intérieur que c'est un pacte, sous forme d'un pacte. Vous avez évoqué qu'il y a des signataires, des signataires. Mais jusqu'à la fin, il n'y a aucun signataire. Aucune signature. Administrativement. Yapvo inu ngiyo nul et non avenu. Kayitsina hata mbamvu. Yapvo inu ngiyo hama de katika ntso de ondani hangu wa ordinateur, tsandziha shizungu ba, tsishitowa ba. Hauka administrativement, une déclaration commune, yeka itrende ya ze signature. Abdou Soefo, mka ma pressé, ndo pvanu rimwambia uni kabla ze ndrongo zila ntsangafu, yala maila kafu, mka pressé hata mtowa déclaration. Vous avez évoqué des signataires, mais au final, il y a aucun signataire. Pas de signature, ni d'une personnalité morale, ni d'une personnalité physique. Kapvatsi, a signature ngazidjo sinywa lundi, sha pvo bahi inu, déclaration inu, bo Abdou Soefo, mze wahangu, yapvo déclaration inu, msa mwitra shonga. Eka administration, yapvo msa mwitra shonga. Hauka déclaration, ndo kaitowa, kara hakedja sinyewa. C'est pas un communiqué. Communiqué ndio ko udjo uroha, wandru tria juste e date, eka ngapvo logo yaha institution, ndo ikaza pvo dju, bahi, yeka isinyewa. Sha déclaration, mwa i qualifié comme un pacte, mwa uzisiwa, hein, mais qui sont les signataires ? Disons aujourd'hui, la communauté internationale vous contacte. Bonjour, monsieur Aboudou. Nous avons constaté que vous avez sorti un document, vous avez sorti une déclaration commune suite à une rencontre de l'opposition, nanani, nanana. Mais qui sont les signataires ? Oh, le signataire, c'est Mohamed Daoud, Mzimba ou, ben oui, ce sont des noms, mais à la fin, il n'y a aucune signature. Yapvo c'est directement dans la poubelle. Basi. Ndrongo zizi ya yapvo. Kayina udjuwa. Pvanu ngasi harumwa ntsi, mwamba ngamwandzo mke madhwamana wa ntsi. Yapvo kamwandzo mke madhwamana wa ntsi, namfanye izo ikao ze ntsi ngwafanyao. Kamna uparisa déclaration commune ya PS na la France Insoumise. Watowe déclaration, watsina ka chaque parti wa apposer signature yahawo, nge waitowe, wainike population. Kamna udjuwa. Izo nde zadjiri pvanu. Ikao encore une fois ngarielewao yaka wanyi ha wanyi, kamtsi hata madhwamana nizo mfanyao nizo mwambao. Ambe se juzi na djana, tsukahandza juste monane, mle, baba hindi. Mle mba café, hôtel Mwafaka, ben voilà, vous vous êtes lancé. Vous vous êtes lancé. Mais la réalité des choses, nous avons tous compris que l'opposition comore n'existe pas. Il y a certaines personnes qui ont tendance juste à ramener tout le monde vers une même direction, à faire comprendre à toute l'opposition que voilà, c'est moi qui ai raison. Mais la réalité des choses, encore une fois, l'opposition a raté sa porte de sortie. Karina udjuwa. Kamna udjuwa uyenshi heli inu. Kutsuka hena wakati ngaridjo udja ridjo ambiwa Komori ndrabo. Watsika hata Mkomori udjo tenir compte. Amdjuwa uka ma journaliste, wala ma journaliste wahawo, wahe ze réseaux sociaux, wao ngwa tenir compte hata ye déclaration inu. Sha marahaba mendji Batsono Ubeid hata kadja inika importance ye namna ya ipublier. Ça montre que ça n'a aucune importance. Wallahi, ça m'a fait mal. Ça m'a fait mal, eka tsiono déclaration ya wandru waka madhwamana harumwa entsi, waka maconseillers harumwa entsi, waka mawaziri, waka mahindrini, wasubutu wambiwa Komori ya uka pvanu déclaration ritowa, sha pvo ze signature nde lundi. Comment vous osez ? Depuis quand ? Quelle administration vous avez fait ? Quelle école administrative yamwambiani ya ukana une déclaration ou un pacte, par exemple, yo utrendea ze signature, yo upublielwa raha djaka ma signataire, kudjo amba pvo yaka mu évoquer harimwa ye déclaration inu, ya uka il y a des signataires. Encore, vous les avez publiés. Vous avez donné aux journalistes une déclaration qu'on donne aux journalistes. C'est comme un coffre-fort. Un journaliste, vous lui donnez une déclaration commune, ya mngi andzo ke nge répondre aux conditions pia. Na haina journaliste udjuwe hazi yahe, déclaration brouillon hama nda inu kadjatso paro itriya harumwa média yahe, parce que ngu itriyo au nom de qui ? Qui a signé la déclaration ? Qui ont signé la déclaration ? Personne. Personne. Apvo nge nyi wandru mlo karibu mwa wandru wao, na mdo wambiya uka pvanu dunia nge rangaliyao. Na mdo wambiya uka pvanu ngapvo wandru wastaarabu wa dunia, na wapvapvo wadjuwao ye namna ye dunia yendao, warangaliyao. Halafu eka tsi ndo handza rangaliye, apvo mfanye juste mna récapitulatif harumwa izo rahamba, eka ndo handza rangaliye ye fond yahe déclaration, ikao, à ma grande surprise, ikao ndo pvanu mimi natabiha, déception naihundra. Ndapvo ya ukana déclaration inu ikao usomwa na Abdou Soefo, ancien ministre des Affaires étrangères wa Azali, ancien directeur des hydrocarbures harumwa régime ya Azali 1, ikao hende hata hakazo mdjomba Ulozo, ngamdjuwao mdjomba Ulozo, wakati wa shuhuli, kapvo wo nde uzingaro pia ezo dahoni. E déclaration inu isomwa na Abdou Soefo, bahi hawaswili hata harumwa deuxième page. Hamba ukana, hamba ukana, bon, trois points au début, mtsashinda nise phrase ato mwando na mtsoirenge apvo hari. Recouvrer et consolider l'unité nationale et l'autonomie des îles conformément à l'esprit et à la lettre des accords de Fomboni, des accords de la réconciliation nationale adoptés à Fomboni le 17 février 2001. Écoutez bien, hein, grâce aux efforts notamment louables et inlassables déployés par la communauté internationale dans son ensemble, particulièrement l'Union africaine et l'Organisation internationale de la francophonie, co-signataire de cet accord. Oyi Abdou Soefo nda subuti yasoma e phrase inu. Il remercie la communauté internationale. C'est ce qui me fait mal. Il remercie la communauté internationale, l'Union africaine en particulier, la francophonie qui était co-signataire de cet accord. Et il s'arrête là. Abdou Soefo, il a osé trahir sa conscience comme il trahit son peuple. Abdou Soefo, il a osé trahir sa conscience. Hadiwaza ka ze accords za Fomboni, c'est grâce aux efforts du président Azali et d'Abdou Soefo qui était le mdjomba Ulozo harumwa ye période iyo pia. Et son équipe. Abdou Soefo, il a oublié que c'est le président Azali qui a proposé Fomboni, après avoir échoué à Addis Abeba, après avoir échoué à Antananarivo, après avoir échoué dans toutes ces grandes villes. Ils se sont orientés à Fomboni. C'est là où il y a eu l'accord. Abdou Soefo, j'avais cru que au moins wabakisha mba honnêteté intellectuelle. J'avais cru que wabakisha mba ubinadamu. Yauka, pvanu rifanya ndrongo harumwa entsi inu, baishe leo ntsi ndami no wandru wanu, sha grâce à moi et ces gens, on a eu l'accord de Fomboni. Abdou Soefo kudja oser, hata utsuvumbua grâce, apvasa nutsivumbue le dzina la Azali Assoumani, wo li uhonte, wo li uyendzao, utsilivumbue. Shizungu lastiki. Kudjovumbwe grâce à l'effort de l'équipe de dirigeants du pays à l'époque, ou je sais pas, du gouvernement à l'époque, ou je sais pas. Kudjodjuwa urumia shizungu. No utsivumbwe Azali. Au moins, utsitrahise conscience ya. Au moins, utsidjitrahise wewe mwili. Parce que hudjitrahise. Yapvo hata wewe hutsonesa ukana, wakati ula, vous n'étiez pour rien. Eka leo ngo remercier wandru harumwa accord ya Fomboni, udjuwa que c'est grâce à Azali, mais pas la communauté internationale. C'est grâce à Azali, mais pas la francophonie. C'est grâce à Azali et vous, monsieur Aboudou Soefo, que l'accord de Fomboni a eu lieu. La communauté internationale, l'Union africaine est à Addis Abeba. Pourquoi ça n'a pas marché à Addis Abeba, harumwa siège yahe OUA, à Addis Abeba? Pourquoi ça n'a pas marché? We aka leo ngo remercier OUA, ya uka wafanya effort. Pourquoi Addis Abeba, accord ya Addis Abeba, pour la paix, la stabilité du pays et l'unité nationale, pourquoi kazidjaparihaniha Addis Abeba? Pourquoi kazidjaparihaniha Antananarivo? Et pourquoi à Fomboni? Abdou Soefo, quand même. Demande pardon à votre conscience. Tsi ndo wa Komori, on s'en fout. Tsi Azali, je parle pas à son nom. Sha maintenant, je parle à son nom. Même Azali, il s'en fout. Ne le remerciez pas. Et j'assume. Ne le remerciez pas. Il n'y a pas de problème. Mais demande pardon à votre conscience vous-même. Harumwa déclaration qui devrait être officielle. Harumwa déclaration qui devrait être une déclaration commune. Mais vous osez vous trahir vous-même. Vous avez oublié uka nyinyi nde mwaka usoni harumwa accord ya Fomboni. Vous avez oublié uka nyinyi nde mwamize tous les efforts. Mwalatsa wakati, mwalatsa ze mali, mwalatsa pia. Pourquoi vous trouvez une solution? Après l'échec à Addis Abeba, après l'échec à Antananarivo, allez, on y va à Fomboni. Mais à Fomboni, qui était devant? Enge OUA wakana effort ya uzifanya, wadjoka wazifanya Addis Abeba. Mais pas à Fomboni. Pvanu wakati yo rika watoto, karidjaka watoto, rikana maha mishashi. Sha itsuka karidjaka uyelewa, rika uona, rika udjuwa, rika udunga, eza kaudjiri. Si l'OUA avait des efforts à faire, hadjoka hazifanyia Addis Abeba, mais pas à Fomboni. Eke communauté internationale, ils avaient des efforts à faire, wadjoka hazifanya Antananarivo, mais pas à Fomboni. À Fomboni, c'est le président de la République, Azali Assoumani, qui a fait la proposition qu'on aille à Fomboni. Sur nos terres, la communauté internationale, vous serez des témoins. On va parler entre Comoriens maintenant. Abeid, Hassan Ali, Azali, allez, on s'assoit. Entre Comoriens. On va vivre comme ça jusqu'à quand? Il nous faut une solution. Et Azali, il a tapé sur la table qu'il nous faut une solution entre Comoriens. Et la solution a été retrouvée à Addis Abeba. Aboudou Soefo, vous étiez témoin. Hukapvo. Amine Soefo, hukapvo. Wandru wao pia, Aboudou Soefo, kadaona umkayapvo. Vous trahissez votre conscience. Comme ça, gratuitement. Parce que vous êtes dans l'opposition aujourd'hui. Ndo wekao mndru kasubuti uzifanya. Ndo pvanu kao mi usaluer, mi urendre hommage Maître Fahmi Said Ibrahim. Parce qu'il n'a jamais osé trahir sa conscience. Izo yafanya djana ye ukubali katsizifanya. Izo yatsufanya ye ukubali yaka zinu kazifanyishiha. Kana uparo djo changer. Yambe ka pvanu zila djana tsamba zo kazifanyishiha. Yapvo leo. Hazionesa plusieurs fois. Et quand aujourd'hui, harumwa passage inu, je tombe sur ces deux lignes, comme quoi, ah, pvanu nge ula mndru mdru ka usome communiqué, oui. Tsidjo elewa. Enge ula mndru mdru ka usome communiqué, wallahi tsidjo elewa. Tsidjo hamba kana bon, wanu wandru wadja nyumeni, mais pas Aboudou. Mais pas mdjomba Ulozo, s'il vous plaît. Haina mndru djo mwona, haina mndru mwandza, haina mwambiya ukana, demande pardon à votre conscience. Parce que vous l'avez trahi. L'accord de Fomboni, Moi, j'étais petit. Na pvo ndjaka petit petit en 2001, yapvo ngami seconde, je sais pas seconde, je sais pas première. Yapvo, je savais ce qui se passait. La première des personnes qu'on devrait, emndru wa handani, wandru wabidi wambeshele marahaba, c'était le président Azali et son équipe de l'époque. Le président Azali et son équipe de l'époque. Wandru wambeshele marahaba toutes les parties. E ya Ndzuwani yatrendwa ni Colonel Abed. E ya Mwali yatrendelwa ni Hassan Ali. E ya Ngazidja yatrendelwa ni Colonel Azali. Wao ndo wandru wabidi wambeshele marahaba. C'est grâce à eux, l'accord de Fomboni a été signé. Harumwa e témoignage yahe communauté internationale. Les efforts ont été fournis 90% par les parties comoriennes, mais pas par la communauté internationale, Pape de Seuf. Apvo nge, pour en finir, harumwa e déclaration inu wiyo, j'ai entendu hena wakati opposition watsongo uvumbua la question ya transition. Na mwawambiye wadjuo pvahanu transition, gouvernement de transition iko urumishiha. Gouvernement de transition yo urumishiha ndahu? Gouvernement de transition yo urumishiha eka wanu ngwarohao harumwa sirikali ya haramu, harumwa sirikali ya mapinduzi, harumwa sirikali ya tsuvotiwa, wanu wandza wende harumwa nyitsaguzi, watsaguwe président yavotewa. Pvo hari yapvo, ndo pvakoka transition, ndo pvakoka un gouvernement de transition. Sha eka wandru ngwarohao harumwa sirikali yavotewa, yentsi yavotewa, wandru ngwaendao harumwa ye, ngwandzao wende harumwa yentsi yavotewa, ani harumwa voti, wandru ngwenda harumwa voti, eka wandru ngwatsahao mwishiliano pvo hari yapvo, on peut pas évoquer le mot transition. Parce que transition, yapvo tsi ndo pvahanu iko urumishiha. Ngapvo termes zindji, gouvernement élargi, ouverture yahe gouvernement. Ngolewa. Renforcement yahe gouvernement, eka wandru ngwandzao wahundre consensus harumwa masuala, hau harumwa yentsi. Sha transition na mkirali. Pvanu reka mwandza, reka kamdjandza, pvanu raisi Azali havotewa 2016, havotewa 2019, havotewa 2024, ni mndru mdzima, waili, wararu, djana, madjana maili, wao wa Komori, se sont présentés dans les urnes, un dimanche, ils ont choisi le président Azali. Que vous le voulez ou pas. Il est là, élu démocratiquement, que vous le voulez ou pas. Baanda yapvo, eka havotewa hisa, c'est pas parce que Abdou Soefo, ancien ministre des Affaires étrangères, ancien directeur des hydrocarbures, Mohamed Daoud, hau Mwinyi Baraka Said Soilihi, Maître Fahmi, ngamwandzao mke ma président, hau kamtsuandze yezi. Tsimdjuka dje ngombe kapvo, ngandzo rohe, immédiatement, ngandzo fanye gouvernement de transition. Non. Transition, ça ne s'utilise pas là. No ngamdjuao uka kazina ufanyishiha. Parce que havotewa pour un mandat de 5 ans. Ngamdjuao uka pvo mrele kiyo hata 2029 wafanyishe voti. Izo ndeziko ufanyishiha. Izo ndeziko hamishiha. Apvo nge, mubushiro no wakati mwema, ridjo onana tsena wakati wasaya. Marahaba mendji.